Ka·sara ripengrang, jekon anga mijalo na·simangna aganatachim, chinga Rubasongchi songreangenga. Chong·motani songreanio chinga BTC International Bank, jekon agangenchim ong·ode, Decentralized Bank-ni training-ni gimin chinga re·anga. Maina Rugasongo donggipa manderang iako demand ka·aha, uni gimin uamangna chinga training-ko on·e donna re·angaha. Jebongbo, na·simang nisona jotton ka·engani anga ka·dongsoa. Indiba video-sa on·tisa ro·angaha, haida 30 minutes-rang ong·gnok, uni gimin kema ka·pabo, na·simang ro·omangba nisoe chakchike nisoeboha. Maina video-de a·bachenge re·chakataoni, arechi matchotana kingking anga na·simangna ka·sine ka·sine tariataha. Unigimin chakchike nisopabo.